Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Husungguli hami ma muse, amang inang, tu pesta Natal na parjolo tanggal 25, huhut marulaon na badia. Masuk na parjolo pukul 6 manogot. Pukul 6 manogot. Na paduahon pukul 10. Jala tu pesta Natal keluarga di ari marsogot, tertib acara nunga diparade huria, molo so adong dope di ibana boi ma dipangido tu sekretariat ni hurianta untuk diperbanyak masing-masing. Songon i ma songon sunggul-sunggul tu hita saluhutna. Barita na uli di minggunta sadari on, i ma minggu na paopathon, Advent na paopathon, na tarsurat di buku panurirang Jesaya, bindu 60, mamungka ma i sian ayat 1 ro di ayat 7. Songon on ma tarsurat disi. Hehe ma ho, marsinondang ma ho. Ai na ro ma panondangmu, jala hamuliaon ni Jahowa binsar di atasmu. Ai ida ma, haholomon do manghungkupi tano on, jala hagolapon angka bangso. Alai na binsar nema Jahowa di atasmu, jala marsinondang hamuliaonna di atasmu. Jadi dapotonon ni angka bangso parbegu ma panondangmu dohot angka raja mandapothon sinondang naung binsar di ho. Patonggor matam mamereng humaliang, luhut ma nasida marrongoman ro mandapothon ho. Angka anakmu ro sian na dao dohot angka borumu abing-abingonna. Ia dung diida ho nasida marroan, sihar ma panailim, jala hinsa, jala lumbang roham hilalaonmu. Ai turun ma tu ho hamoraon ni laut dohot hinagok ni angka parbegu ro tu ho. Tutupon ni angka parduan ni unto ma tanom. Angka hoda parhuli sian Midian dohot Epa. Saluhut nasida ro sian Seba mangusung sere dohot daupa. Jala angka pujipujian ni Jahowa baritahonon nasida. Saluhut dorbia sian Kedar marpungu tu ho, angka birubiru tunggal sian Nabayot mangoloi ho. Manaek nasida tu langgatanku, baen pelean lomo ni roha, jala marmulia baenonku joro ni hamuliaonku. Ai ida ma, haholomon do manghungkupi tano on. I ma ianggo sahat. Huria ni Tuhanta, adong do sada sahit di hajolmaon on, i ma na nidokna seasonal affective disorder. Mungkin boi dikoreksi. I ma sada sahit yang begitu gampang stres, jala diakibatkan na hurang nasida sondang ni mata ni ari. Adong do piga-piga bagian ni portibi on, hanya beberapa saat atau beberapa jam saja tarida mata ni ari. Jala angka na nilinggoman i mura mengalami depresi ala memang haholomon mangkupkupi nasida. Ngali ni ari nang songon i dohot biarna. Jala ndang adong ubatna ia so nasida asa dapotan sondang ni mata ni ari. Hanya itu ubat yang dapat untuk mengurangi depresi di nasida. I ma sada bagian pangkorhon ni haholomon. Bahagian dari dampak dari kegelapan yang membuat banyak hal yang negatif di ngolu ni jolma i. Dan hanya beberapa jam saja mereka dapat merasakan sinar matahari. Dung i mangholom. Jala memang amang, molo jumpang na holom, tontu jo nuaeng kegiatan pe terbatas. Alai ndang na mandok gabe so adong be angka ulaon. Justru godang do angka ulaon di na holom i na memang mangulahon angka ulaon na so patut. Jala adong do tutu halak na mangula ombar tu sipna masing-masing, tetapi lebih cenderung dia untuk melakukan hal-hal yang negatif. Jala molo didok jo nuaeng di bagasan turpukta on nangkin di ayat 2 i, ai ida ma, haholomon do mangkupkupi tano. Bahwasanya dunia ini diliputi kegelapan. Lapatan ni haholomon, kegelapan, adalah perilaku yang berlawanan dengan kehendak Tuhan. Jala tontu di hatiha i marasing do muse dohot haholomon mangkupkupi tano on. Dan bahkan jo nuaeng lam palta, lam tarida jala lam godang angka pangalaho-pangalaho na mambaen jolma i gabe lam dao sian Tuhan. Asa hata ni Debata di bagasan turpuk on, i ma di hatiha bangso Israel dung mulak nasida sian habuangan i, sian habuangan Babel, mulak tu Jerusalem. Jala sebagian besar bangso i merasa khawatir, merasa takut. Alani aha? Bagaimana masa depan nasida? Ai nunga marumpak tembok Jerusalem, nunga godang angka tano na so diula, dohot angka halak na asing ro muse, angka bangso na asing laho mangarsaki nasida. Dibahen i gok di bagasan kebimbangan, kekhawatiran, dohot lan na asing, mambahen nasida banyak yang putus asa. Hape tung tangkas do, ia haluaon na pinatupa ni Debata paluahon bangsona sian gomgoman ni halak Babel dohot halak Siria i adalah keselamatan yang bertanggung jawab. Na dibahen i, amang inang, di angka pesta Natal na tapatupa, paingothon, pasunggulhon tu hita, haluaon na pinatupa ni Debata adalah keselamatan yang bertanggung jawab. Asa selama pesta Natal hanya sebuah perayaan, itu akan menjadi tontonan bagi banyak orang. I do umbahen na gabe gok ma jo nuaeng laku angka tigatiga ni jolma. Selama itu menjadi perayaan. Alai amang inang, pesta Natal adalah pesta kehidupan. Dison do jo nuaeng nang hami pe, godang do jo nuaeng gabe manogu jolma i hanya sekedar perayaan. Natal adalah kehidupan. Boha do hita merayakan kehidupan ini di sude angka rangkaian ni angka pardalanan ni ngolunta? Ai ndang sirang Natal dohot silang ni Tuhan. Nunga dipasahat tu hita haluaon na sian Tuhan. Anugerah keselamatan telah Tuhan karuniakan kepada kita. Dan keselamatan itu adalah keselamatan yang bertanggung jawab. Asa ulaon ni halak Kristen ndada asal na mangolu. Tetapi hidup orang Kristen adalah hidup yang mempengaruhi, hidup yang menjadi tuntunan, bukan menjadi hidup yang menjadi tontonan. Jala on do na pinangido ni Debata marhite panurirang Jesaya marhite turpuk on. Hehe ma ho, marsinondang ma ho. Itu adalah tanggung jawab. Keselamatan yang bertanggung jawab, yang harus dipertanggungjawabkan oleh umat Tuhan. Jala i do ulaon ni halak Kristen yang telah menerima keselamatan itu. Asa panjouon ni Tuhanta Jesus tu angka na torop i, angka panjouon ni Jesus tu angka na mangihuthon Ibana. Kamu adalah garam dunia ini. Kamu adalah terang dunia ini. Adalah hidup yang bertanggung jawab. Anugerah yang harus kita pertanggungjawabkan saleleng di ngolunta. Jadi baen i, amang inang, setiap kali kita merayakan pesta Natal, itu punya konsekuensi, punya resiko. Molo tung pe nuaeng di taon 2024 on, mari sekarang, bukan besok, bukan lusa, sekarang kita pergi ke Betlehem. Di situasi kondisi ni bangso on, di situasi kondisi ni portibi on, na nilinggoman ni haholomon i, na dibaen i, amang, kenapa saya harus bangkit? dan menjadi terang. Kenapa tidak orang lain saja? Kenapa tidak bangsa yang lain saja? Kenapa saya harus bangkit dan menjadi terang? Amang inang, ini adalah panggilan, seruan yang harus kita pertanggungjawabkan masing-masing di hadapan Tuhan ketika Dia datang yang kedua kali dan untuk menghakimi kita. Masing-masing Tuhan berikan jiwa. Masing-masing Tuhan berikan nyawa. Masing-masing Tuhan berikan hidup. Maka masing-masing juga kita harus mempertanggungjawabkannya. Nah, oleh karena itu, apa arti bangkit dan menjadi terang? Hehe ma ho, marsinondang ma ho. Bangkit menjadi terang, i do na gabe topik ni minggunta sadari. Apa arti itu di dalam hidup kita? Na parjolo, amang, ndang sirang hatutubu ni Tuhanta Jesus sahat tu hau pinorsilang i. Rangkaian kelahiran Yesus tidak terlepas dengan salib Kristus. So tung mamaon, amang inang, salpu angka pesta Natal, angka kategorial, jala salpu ma angka naung tapatupa, gogo nang sinamot. Tetapi apa dampaknya di dalam hidupku? Aha do na naeng huula molo tung dipaloas Tuhan i ahu marpesta Natal? Paingothon, pasunggulhon hita do i, amang, angka na bertanggung jawab di haluaon anugerah yang Tuhan telah berikan kepada kita melalui keselamatan itu. Kau menjadi saksi Kristus. Kita dipanggil untuk menjadi saksi Kristus. Pesta Natal itu mempunyai tanggung jawab, resiko, konsekuensi. Kita dipanggil untuk menjadi saksi daripada kelahiran Kristus. Kita menjadi saksi akan kasih Tuhan yang begitu besar kepada dunia ini. I do panjouon, i do konsekuensi, i do na ingkon tapertanggungjawabhon, amang inang, naung tajalo Kristus i di bagasan ngolunta, naung sorang Ibana di rohanta, pingkiranta, dijou hita gabe sitindangi ni Kristus i. Lumobi ma di hamajuon nuaeng, di zaman milenial nuaeng on. Amang inang, kita harus lebih bijak. Jala on ma jo nuaeng, amang, kesempatan, peluang na umbalga di hita untuk menjadi saksi Kristus di tengah-tengah dunia yang semakin jauh dari Tuhan. Dampak sian kemajuan kita syukuri. Tetapi sekaligus bukan tidak pandai dan licik iblis menompang di angka kemajuan itu. Dan dunia ini sudah lebih cenderung mentuhankan knowledge, pengetahuan, hata na bijak dohot angka na asing daripada firman Tuhan. Mari kita renungkan, amang inang. Pesta Natal itu menjadi tuntunan di dalam hidup kita. Kalaupun Tuhan perkenankan kita mengikuti pesta Natal kategorial, pesta Natal keluarga, dan yang lainnya, Mari kita melihat ke dalam diri kita, seberapa banyak aku untuk merenungkan firman Tuhan. Ala memang taida, amang inang, lam diungkupi haholomi do portibi on. Kita lihat, amang, ketakutan-ketakutan, kekhawatiran itu semakin meningkat di pudian ni ari on. Lam maju angka parbinotoan, lam maju dohot angka na asing, lam timbul rasa takut dan khawatir, termasuk saya sendiri. Molo ndang mulak dope dakdanak i, songon dia do nuaeng, boha do? Puji Tuhan, kalau Tuhan melepaskan anak kami 2 minggu yang lalu dari pembegalan. Kita lihat kegelapan itu. Dengan lifestyle itu, hati-hati kita, amang. Yang membuat anak-anak kita tidak lagi hidup sesuai dengan apa yang ada pada dia. Karena dia melihat rumput orang lain lebih hijau. Sing ora dibanding-banding. Taida ma, amang, muse tingkat keputusasaan ojol, pinjol, aha ma muse ndang binoto na joljol. Kita lihat, kita lihat, amang inang. Pay later, pay later. Semua tawaran itu, kemudahan-kemudahan itu diberikan. Dan bahkan tu podomanta i nunga sahat sipanganon. Kita lihat, tasyukuri do hamajuon. Tetapi dan sekaligus iblis juga ikut di sana. Kita lihat seberapa banyak, seberapa kali kita lagi berdoa, kita membaca firman Tuhan. Nunga lomo an be halak mangida, nga lumeleng be ngoluna manjaha Facebook. Kita lihat di ibadah-ibadah di mana, pasti lebih banyak yang membuka handphone ketika berkhotbah. Saya perhatikan di gereja kita ini, ketika saya duduk di belakang sana, sudah lebih banyak orang untuk membaca handphone daripada untuk mendengar firman Tuhan. Amang inang, kegelapan meliputi. Bila kegelapan itu terjadi, dan tidak segan-segan orang melakukan hal-hal yang buruk sekali. Nah, oleh karena itu, kenapa saya harus bangkit? Kenapa saya harus menjadi terang? Karena Tuhan telah menyelamatkan engkau. Karena Tuhan telah menyelamatkan engkau, oleh karena itu jadilah menjadi tuntunan, bukan jadi tontonan bagi dunia ini. Panggilan Yesus kepada kita, amang inang, jadilah garam. Jadilah hidup yang berdampak bagi orang lain. No to yourself. Garam tidak berguna untuk laut, tetapi garam berguna untuk di sekitarnya. Oleh karena itu, tidak ada yang lain. Ya Tuhan, berkati aku agar aku menjadi berkat bagi di sekitarku. Amin. Terang ini tidak ada artinya kita bawa keluar, sahat. Lebih baik nyalakan lilin kecil yang ada di tanganmu setiap Natal itu ke tengah-tengah kegelapan. Dan itu sangat berarti sekali. Oleh karena itu, 1000 khotbah tiada berarti daripada satu perbuatan yang baik. Karena apa? Karena keselamatan yang bertanggung jawab adalah menjadi tuntunan bagi banyak orang lain. Na paduahon, molo didok hehe ma ho, jala marsinondang ma ho. Amang inang, di partingkian ni pudian ni ari on, prestise na pinasahat ni Debata tu hita, so tung ma maon taganti Debata dohot pasupasu ni Debata. Banyak orang sekarang prestise yang Tuhan titipkan untuk melayani dirinya sendiri. Hidup kita adalah anugerah. Ise ma na boi tu manuhor hosa? Coba, mungkin ketika kita di ruang ICU, ketika kita mungkin di ruang yang sangat menghargai oksigen itu, mungkin di situlah kita bergumul dan tahu arti hidup itu. Hidup ini adalah anugerah. Oleh karena itu, apa yang dapat kupersembahkan bagi Yesus yang lahir di palungan di Betlehem, di kandang domba itu? Siapa sih kita yang mau anaknya lahir di kandang domba? Ih, sorry, sorry ya. Jadi do tahe, Inang, siapa yang mau? Tetapi justru Tuhan mengambil itu. Di kandang domba itu, Dia justru turun ke tempat yang paling hina itu, supaya aku diselamatkan, agar aku tidak binasa, melainkan memperoleh hidup yang Dengan apa aku membalas kebaikan-Mu, Tuhan? Layanilah Tuhan. Hidupku kupersembahkan kepada-Mu. Maka motivasi orang percaya, konsekuensi kita pesta Natal adalah aku datang melayani dan bukan dilayani. Ndang gabe untoru, Amang, molo dihobasi ho ulaon ni Tuhan i, gabe moru sangapmu. Bangkon hita jolma do sai mangalului dihalang ulu. Tetapi barang siapa yang merendahkan hatinya, itulah yang Tuhan akan tinggikan. Amin. Maol do tutu memang. Maol situtu. Karena melayani tidak segampang apa yang kita pikirkan. I do umbahen na, Amang Inang, na denggan pe na pinatupam, kenapa ada orang yang tidak menyukai? Karena dia tidak mampu seperti dirimu. Dan jangan paksakan dia seperti dirimu. Alai didok ma, jamitami do ngolum, ngolumi do jamitam. Melayani Tuhan, itulah hidup orang yang merayakan pesta Natal itu. Karena apa? Karena Tuhan telah melayani aku. Amang Inang, Seturut dengan kemajuan-kemajuan itu, di dalam itu juga iblis begitu licik dan pandai luar biasa. Strateginya yang begitu hebat. Kenapa ya? Kenapa pecah belah itu? Memecah belah itu begitu gampang kita lihat, baik di keluarga, baik di gereja, dan tidak sedikit gara-gara dress code terpecah. Dan tidak sedikit di tengah-tengah gereja berbeda pendapat itu, dan berbeda pendapatan itu terpecah. Dan tidak sedikit orang yang bernyanyi, "Aku mau melayani Tuhan," alai saling iri dan dengki. Malo na i si Bulus. Dan kenapa ya keluarga muda begitu riskan sekali, kau begitu, aku begini, yang akhirnya daun sirih berbuah semangka. Aha do mambahen i? Salib sakit. Lebih dari sini sakitnya. Salib melayani. Salib adalah pengampunan dan pemulihan. Dibahen i, amang inang, di hatiha Kristus na sorang di huta Betlehem i, hidupmu Tuhan pulihkan dengannya. Amin. Di hatiha mate Ibana di hau pinorsilang i, na dipalua Ibana do ho sian gomgoman ni dosa dohot hamatean i. Dan barang siapa yang percaya kepada-Ku tidak binasa, melainkan memperoleh kehidupan yang kekal. Nah, oleh karena itu, amang inang, layanilah Tuhan. Songon dia do manghobasi Tuhan? Na metmet na binahenmi na tu ahu do. Apa yang kau lakukan kepada orang yang kecil itu, yang termarginalkan itu, orang yang menangis saat pesta Natal, orang yang banyak tidak dapat berbuat apa-apa di pesta Natal, mereka yang tergeletak dan tertidur di rumah sakit, di sanalah Tuhan. Layanilah dia. Na patoluhon, hehe ma ho, marsinondang ma ho. Na marlapatan do, bagaimana kita hidup di dalam kebenaran firman Tuhan. Karena memang dunia ini lebih suka dibenarkan. Dan lebih suka banyak orang membenar-benarkan. Membenarkan kebiasaan. Tetapi bagaimana kita untuk membiasakan yang benar? Sada parungkilon na tontu na maol, na borat. Alai manang songon dia pe, amang inang, hehe ma ho. Orang sukses bukan apa yang dia, adalah orang yang mau bangkit dari keterpurukan. Jangan lihat hasil, karena proses tidak pernah berbohong. Na dibaen i, amang inang, ulaonta songon na manjalo haluaon. Kita yang telah menerima anugerah keselamatan itu, kita yang telah menerima Kristus lahir di hati, pikiran, dan rumah kita itu adalah bagaimana kita untuk kembali menggairahkan pengharapan itu. Iman bisa saja naik turun. Kasih itu bisa saja surut. Tetapi sesekali jangan hilang pengharapan. Itulah yang akan menghidupi kembali kasih Tuhan dan iman kita kepada Kristus. Karena hidupmu Tuhan pulihkan dan selamat. I do tutu ulaon ni angka na porsea i. Jadi kalau dikatakan bangkitlah menjadi terang na parpudi sahali. Iman tanpa ketaatan adalah omong kosong. Mendengar firman Tuhan dan melakukannya, itulah ketaatan. I do umbahen na, amang inang, kenapa banyak orang yang mendengar firman Tuhan tetapi tidak mau taat di dalam kehidupan sehari-hari? Cukup ketika di dalam gereja, ah, songon na denggan ma hubege. Alai dung sian luar gareja, bereng jo eda. Baju na i maos nga i Natal na salpu. I dope tong sonari ninna. Ketaatan. I do tutu resiko orang yang merayakan pesta Natal. Oleh karena itu, amang inang, pergumulan pasti. Engkau disingkirkan, so pasti. Tetapi ingat, kalau Tuhan mengatakan, "Bangkitlah menjadi terang," berkat-berkat Tuhan dan mujizat-Nya, lihat di sana dan baca mulai ayat 3 sampai ayat 7. Jadi kalau Tuhan mengatakan, "Bangkitlah menjadi terang," songsonglah berkat, anugerah dan mujizat Tuhan di depan sana. Banyak tantangan, yes. Tetapi lihat, Tuhan jauh lebih besar dari persoalan hidupku yang aku hadapi. Selamat menikmati anugerah dan berkat Tuhan, dan selamat Advent buat kita semua. Amin. Martangiang ma hita. Pinuji ma Ho ale Debata Jahowa. Ditopot Ho do hami di hajolmaon on na gok dosa. Haholomon gabe Tuhan, dipalua Ho hami ganup asa na porsea, ndang mate ibana alai dapotan hangoluan na saleleng-lelengna. Na nionjar ni holong ni rohami do Tuhan, umbahen na ditopot Ho hami. Ndang habilangan nami, ndang adong na boi sipatudusion nami hinabalga ni holong ni Tuhan manghophop hami na tinompaM on. Ale Tuhan, i ma tutu sihangoluhonon nami, i ma tutu sipatupaon nami nang di ngolu nami siganup ari, gabe sada jamita, gabe tuntunan bagi banyak orang, perjalanan rangkaian kehidupan setiap orang yang telah Engkau selamatkan. Oleh karena itu, biarlah Roh Tuhan yang menguatkan, memampukan kami untuk senantiasa memuji serta memuliakan nama-Mu. Amin.